Имам Тирмизис дийцина риваятангахь Анас бин Малика аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, сий долу куцаш дуьйцуш долу жайнан чохь. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъ барам болуш хилла волу ростангахь. ليس بطويل, лекха а хилла вац, ولا بالقصير, я лоха а хилла вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сов тӀехь лекха хилла а вац, я лоха хилла а вац. Юкъ барам хилла цуьнан рост. حسن الجسم аьлла, чӀогӀа хаза дегӀ долу, дегӀ куц долуш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДегӀан меженаш чӀогӀа хаза хилла Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان شعره ليس بجعد, цуьнан месаш чӀогӀа хьерчина хилла а яц. ولا بسط, я шерра ваха хилла а яц Пайхамаран месаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жимма хьерчина хилла ю. أسمر اللون, тӀаккха бос жимма цӀе бос хилла ву Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь тӀехь. ЧӀогӀа къай хилла а вац, и Ӏаьржа хилла а вац Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إذا مشى يتكفأ, и дӀаволалушхьана, басера чу вуссуш санна, волуш болар хилла ду Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. То есть жимма лакхара чу вуссушхьана муха хуьлу, жимма сиха воьдуш. Иштта болар хилла Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.